Azul i tikkelt nniḍen. Axxam n Dda Meǧri Sliman d axxam n lxir. Ttedduɣ ad ffɣeɣ, ggullen, nnan-ak ur teffiɣeḍ. Atan myal lxir yers-d dagi, ula d taḥbult n tmellalin, wehmeɣ d acu qqiment dihin xeddment, s rriḥa-ya teqqar-as aɛqel mačči d nettat. Akka i d axxam n teqbaylit, akka i d axxam n Dda Meǧri Sliman. I tikkelt nniḍen, uqbel ad d-ɛeddiɣ ɣur-k, a Dda Sliman, ɣas ulamma d argaz i ilaqen d amezwaru. Maɛlic, d tameṭṭut i d-yeqqimen s idis-iw, maɛlic. Nna Nadiya, ad m-d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas, ayɣer tmeḥnem iman-nwen, nniɣ-am-d ad ɛeddi kan. Ur nexṣir ara, ad ruḥ akter. Ad kem-iḥrez Rebbi, ncallah. Mreḥba yes-m s axxam-nneɣ. Tanemmirt, ncallah. Nferḥ aṭas, aṭas imi d-tusiḍ. Ncallah ad yeldi Rebbi fell-awen tiwwura n lxir, akka d-iniɣ i lɛibad. Ncallah. Ncallah, Dda Sliman, ad k-d-iniɣ daɣen, efk-as amikru a Nna Nadiya. Ad k-d-iniɣ tanemmirt. Ula d kemm, a yelli-tneɣ tamaziɣt, ad m-ibarek Rebbi, udem-im ɛziz, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Tusiḍ-d ɣur-neɣ, wakken ad ɣ-terreḍ tajmilt, nefreḥ yes-m, s nekkini, s temɣart-iw, s yessi, s warraw-iw, s warraw n warraw-iw, Allah ibarek, u nettsellim akk ɣef wigad-agi i ɣ-d-yettmuqulen, u nettmenni-awen akk aseggas ameggaz lɛali, ncallah. Ad uɣaleɣ s abaḥan-agi amecṭuḥ, isem-ik? Meǧri Sliman. Meǧri Sliman, Allah ibarek, Meǧri Sliman d Meǧri Sliman. Ixlef-d ihi. Keččini, s teɣzi n tudert-ik, kečč daɣen s teɣzi n tudert-ik. Ini-as ncallah mkul aseggas. Ncallah mkul aseggas. Ad ken-id-yettaf bxir. Ad ken-id-yettaf bxir u ɛla xir. Ala, ayɣer ur tezmireḍ ara i tiyita-k? Tanemmirt, atan tesraḥ-d lmerqa-agi. D tazeggaɣt, ad d-tiniḍ d lmerqa n twaqqur-, d tawaqqurt-ik. Ad d-tiniḍ d lmerqa n twaqquri. Arraz, yiwwas ad tekkiḍ akka deg warraz n yennayer? Ncallah. Ad awen-d-nini ihi, neǧǧa-yawen sser akked liser syagi seg uxxam n Dda Meǧri Sliman, ad s-nini yennayer amerbuḥ, yennayer ameggaz.